ចាសសួស្តីលោកអ្នកនាងមនអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរពិភពលោកជាទីគោរពរាប់អានចាសថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំភិរតនាសូមជូនកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរពិភពលោកសម្រាប់ថ្ងៃសុក្រ 1កើតខែចេត្រឆ្នាំរកានុប្បសៈពុទ្ធសករាជ 2505 ហើយហោសិតមួយត្រូវនៅថ្ងៃទី 26 ខែឧសភាគ្រិស្តសករាជ 2017 ចូលនេះនាងបានស្ដាប់បទសម្ភាររបស់លោកថៃពីយ៉ាជាមួយលោកកឹមគួរស្ដីពីការប្រារព្ធពិធីរំលឹកខួបប្រាំបីឆ្នាំនៃការបាត់បង់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោមតាមដោយនេតិនិទានស្រីហេតតាប៉ទេសរបស់ព្រះគ្រូប៉ាងខាត់រៀបរៀងដោយលោកសានសវិតតមកមាននេតិតន្ត្រីប្រចាំថ្ងៃបន្តមកទៀតនេតិព្រះពុទ្ធសាសនារួចហើយនេតិប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរប្រចាំថ្ងៃសុខរៀបរៀងដោយលោកមីសុភី រួចហើយបញ្ចប់កម្មវិធីផ្សាយថ្ងៃនេះដោយនេតិពីនីពីនោះរៀបរៀងដោយលោកសានសវិតចាស់ជាបឋមនេះសូមអញ្ជើញលោកអ្នកនាងស្ដាប់បទសម្ភាររបស់លោកថៃពីយ៉ានៅប្រទេសបារាំងជាមួយលោកកឹមគួរស្ដីពីការប្រារព្ធខួប63ឆ្នាំនៃថ្ងៃបាត់បង់ទឹកដីខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដោយសារតែបារាំងបានកាត់ទៅឲ្យយួនចាស់សូមអញ្ជើញស្ដាប់ដោយតទៅ เมฆเมียนดำไกรลมบกปะตาทะเลสมุทรช่องดาโลกาไม่ครองที่โลนาเลือกพบผ่านใดเคยผ่านใด ជំរាបសួរលោកគុំគួរបាទជំរាបសួរលោកពីយ៉ាបាទសុខសប្បាយបាទអរគុណសុខសប្បាយហើយលោកសុខសប្បាយខាងនោះបាទសុខសប្បាយអរគុណច្រើនបាទអានេះកាសសំណឹងកាយខ្លាំងណាស់មកទៅបាទដល់កាសសំណឹងក្តៅខ្លាំងណាស់មកទៅបាទដល់កាសសំណឹងក្តៅថ្ងៃក្តៅដល់ 63ថ្ងៃបាត់បង់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោមដូចលោកបានជ្រាបហើយគឺថាទឹកដីខ្មែរជាក្រោមយើងនឹង21ខែគឺបានបាត់បង់ដោយសារប្រធានាធិបតីបារាំងឈ្មោះវ៉ាន់សអូរយ៉ូលបានប្រគល់ទឹកដីនឹងទៅឲ្យស្ដេចជួនបោដាយកាលពីថ្ងៃទី 4ខែ6ឆ្នាំ 1949 បាទតើលោកយល់ឃើញយ៉ាងណាដែរលោកជាខ្មែរមួយរូពដែលចាក់ចេញពីស្រុកកំណើតនឹងហើយមកជ្រកកោននៅទេបារាំងនឹងតើលោកមានការជឿជាក់យ៉ាងណាសូមអធិប្បាយហើយជូនពន្យល់បងប្អូនខ្មែរយើងប្រគេនប្រអែកប្រគុណអស់លោកយកទៅពិចារណាថែមទៀតទេសូមអញ្ជើញបាទសូមអរគុណបាទមិននឹងឆ្លើយដល់សំណួរខ្ញុំប្រកាសណាទេបាទសូមគោរព ប្រធានមន្ត្រីគ្រប់អង្គដោយសេចក្តីគោរពបងប្អូនខ្មែរទាំងក្នុងប្រទេសនិងសូមគោរពបងប្អូនជនរួមឈាមខ្មែរទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសដោយគោរពបងប្អូនខ្មែរនេះខ្ញុំមានពិធីយោគុជមកពុកលោកបានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំជួបជាមួយនឹងលោកតេជិយាមានសំណួរសួរមកខ្ញុំថាតើខ្ញុំមានការឈឺចាប់យ៉ាងណាចំពោះទឹកដីខ្មែរកម្ពុជាក្រោម จำไล่ยังมีนสักใดชื่อจับอย่างคลั่งโดยยืนเมื่อเต่าจุดใดไม่กามเทียกรองยืนมีนตุ่มพมตรงดอลหกสับปีปอนปั่นปืนร้อยเมกะลาเฮยมีนภูมิตรงดอกบวนเมินปั่นปืนร้อยเจ็ดสับปั่นใบคุ้มคุ้มมีนหมอปอนใบร้อยหกสับปั่นใบคุ้มสรกมีนมาร้อยเจ็ดสับมวยสรก จำแนกแคบมีนมาไพ่มวยแคบเรียกจากที่นี้ไปนครนึ่งเราการเจียกรอบมีตีกรุงทงคือหาตัดไปนคร
Ward Khmer Cambodia Krom mean 567 ward pra sang Khmer Cambodia Krom sop thai ni mean phae che rop meun ang tuk dai Cambodia Krom trob ban barang prate to oy yuan bao dai nou thai ti 4 khae mithuna chnam 1949 doy khot chbab chiet ning chbab antra chiet chamnoch da samkhan ni hai puo oy sop sdai chi ti bomphat Young Kim Kiev, my Kampia Krom, there are no Krom of Night and Anicom Yun, but they mean Sati, Sari Kiev, smiling, can keep Yun, but long now thought they saw. Yun thanked them, look, Sati Manu, Bolu, Bob own my Kampia Krom, Utia Hall. Cast a sign in sold, or what is that? Pum is that? Tick day for my Kampia Krom. យួនមិនដែលអោយខ្មែរកម្ពុជាក្រុមស្គាល់តតែសោះបបាក់តាំងពីទំនៀមទម្លាប់តាំងពីប្រពៃណីជាតិរហូតដល់អសរសាស្ត្រការសិក្សារៀនសូត្រតាមវត្តអារាមខ្មែរកម្ពុជាក្រុមរស់រៀនមានជីវិតដោយអាស្រ័យមជ្ឈមណ្ឌលការអប់រំពីបច្ចាវអតិការតាមវត្តនីមួយៗដែលខ្មែរកម្ពុជាក្រុមថែរក្សាគង់វង្សរហូតមកដល់សព្វថ្ងៃនេះ ចំណុចនេះហើយសូមឲ្យបងប្អូនខ្មែរជាទូទៅទាំងអស់ទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសមានការរួមសាមគ្គីគ្នាដើម្បីជាចំហមួយដ៏ធំយើងរកព្រោះច្បាប់ដោះស្រាយទៅតាមច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សដែលអង្គការសហប្រជាជាតិបានចែងចេញនៅថ្ងៃទី13កញ្ញាឆ្នាំ2007ក្នុងនោះមាន40 6មួយមេត្រាកំណត់មេត្រានីមួយនីមួយយួនបានចោះហត្ថលេខាទៅគូស្គាល់ចំជាដើមនិងចំជាភេទទីដែលរងនៅលើទឹកដីកម្ពុជាក្រមសត្វថ្ងៃយួនហៅថាវៀតណាមខាងបួននោះចំណុចនេះហើយយើងខ្ញុំនឹងសោកស្ដាយជាទីបំផុតការសិក្សារៀនសូត្រសូមឲ្យបងប្អូនខ្មែរកម្ពុជាក្រមនិងបងប្អូនខ្មែរនៅប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជានិងបងប្អូនខ្មែរនៅសូរិន យើងរួមរួមសាមគ្គីគ្នាដើម្បីដំណោះស្រាយតាមផ្លូវច្បាប់អោយខ្មែរយើងមានសិទ្ធិសេរីភាពរស់ឡើងដូចជាប្រទេសមាននៅជុំវិញពិភពលោកអោយបានជឿនលឿនទៅតាមអរិយធម៌នេះចំណុចសំខាន់ដែលខ្ញុំ មានការឈឺចាប់ដូចជាសំនួរផងដែរដោយយើងយកឃើញថាខ្មែរក្រមមិនដែលស្គាល់ពាក្យថាសិទ្ធិសេរីភាពនោះម្ដងណាទេសំបីទេធ្វើសម្បត្តិប៉ាសពតមកលេងនៅប្រទេសទី3ហ្នឹងយួនគេមិនអោយមកផងផុសតាំងចាក់ស្ដែងបងប្អូនខ្មែរនៅខាងពលលាវធ្វើសម្បត្តិធានាអោយមកលេងយួនគេអោយមកទេ ថាតើមកហើយណាក់អែងអត់វិលទៅស្រុកវិញទេណាក់អែងរត់នៅប្រទេសបារាំងហើយអញ្ចឹងហើយយើងការឈឺចាប់របស់យើងម្នាក់ម្នាក់យើងទៅទីយល់យើងទៅតែស្គាល់ចរិតរបស់យួនយួនគេនិយាយល្អចំពោះមុខយើងប៉ុន្តែនៅពីក្រោយខ្នងគេស្លាប់យើងអានេះចំណុចសំខាន់បាទសំសំនួរឆ្លើយដោយគ្លីប៉ុណ្ណឹងបាទបាទអរគុណលោកកឹមគួរទៀតតើលោកអាចប្រកាសជំរាបជូនបងប្អូនយើងបានទេថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរកម្ពុជាក្រោមយើង21ខែតើមានចំនួនប្រមាណលានទេ សតថ្ងៃតាមព័ត៌មាននឹងយើងយកផលិតផលឲ្យបានច្បាស់លាស់នឹងវាមិនប្រកាសទេខ្លះថា8លានខ្លះថា10លានខ្លះថា12លានផលិតផលនេះខ្ញុំមិនអាចនិយាយបានច្បាស់លាស់ទេអាណាបាទសំណួរឆ្លើយចម្លើយខ្ញុំឆ្លើយថាខ្ញុំឆ្លើយក៏មិនបានច្បាស់ដែរខ្ញុំឆ្លើយពីព្រោះយើងអត់បានយកស្ថិតិទេពិតប្រកបអត់បានយកស្ថិតិទេពិតប្រកបទេបាទអរគុណ មានខ្មែរម្នាក់គេនៅឯជីកុងប៉ារីដែរគេសួរថាតើខ្មែរកម្ពុជាក្រមចង់បះបោយ៉ាងម៉េចចង់ទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពយ៉ាងម៉េចបើខ្ញុំឃើញតាម YouTube គេផ្សាយមកឃើញថាមានសិទ្ធិស្មើជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋវៀតណាមដែរហើយយើងទាមទារដល់ណាទៀតវត្តអារាមគេក៏ទួស្គាល់យើងហើយក៏ឲ្យមានបបួសអរិយនសរខ្មែរ ហើយកូនខ្មែរនឹងក៏មានស្លៀកពាក់ខោអាវកម្ពុជាក្រមស្លៀកពាក់ខោអាវនឹងត្រឹមត្រូវដោយពីកូនយួនដែរវៀតណាមដែរចាស់ហេតុអីក៏យើងក៏នៅតែទៀមទាទៀតតើលោកឆ្លើយយ៉ាងម៉េចទៅរឿងនៅកម្ពុជាក្រមយើងនិយាយមានទៀមទារឿងទឹកដីទេយើងនិយាយពីសិទ្ធិសូមអោយ
Khmer nâng miên sất thị xâm bao nâng chân tiệt dưu tập bản nâng tế. Khang xa hạ con Khmer cam chia krom nội chung huynh vì phục lũ nâng xông tế sất tế. Rương tức đây dương áp tàu cá thế hay rương phơ sửng kriêm thì mùi dưu có dương áp tàu cá đấy. Dương xông tạ oi sất Khmer cam chia krom xâm bao nâng chân tiệt dưu tập ô thi họ tạ cá sất xa rên sột. Nâu tam phung sổ. Côn dương miên xa la và thăm mà sạch xa xa la mặt tế xông oi con Khmer nâng miên xa la mặt tế đấy. Bà con dùa miên xa la và thăm bà sạch xa, ôi con mẹ miên đẻ. Con dùa nâng miên câu xa la, anh nụ chia lại, vụ chia lại, xa con chia lại, xong ôi con mẹ cam chia cỏ, nâng miên xa la tôi đòi được con đẻ. Văn thế, dùa mà đẻ, ôi mẹ cam chia cỏ, miên xa la nâng tế. Sau ngày nâng kia mọi dường riêng, xong bây giờ riêng xa la, à xa xa, mẹ xa ngày nâng cân nông mà thích nước bàn tìm mó, mình chô chia phía xa dùa nọ. Khi miên cô nóng nâng rụng lý, cứ xa dương, ôi lý, chô chì dùa. อันนั้นการปัญจิงให้ตาสํานวนถ้าฆ่าแม่กรอมจังรบดอดมีแม่กรอมอัตตกาเรื่องตึกใดที่เพราะตึกใดที่ตึกใดរបស់យើងទៅហើយពិភពលោកគេទទួលស្គាល់គេថាជាទឹកដីរបស់ ឧបករណ៍ដូនតាយើងរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះគឺថាយើងនៅស្ថិរភាពរសារកងវងដល់សពថ្ងៃនេះបាទបាទអរគុណអ្នកប៉ុន្តែខ្ញុំយល់ឃើញថារឿងដែលលោកមានប្រសាសន៍បំពេញត្រឹមត្រូវពីព្រោះដែលវាផ្សាយតាមយូធូបហ្នឹងគឺបញ្ជាក់ដើម្បីបំផុសមតិចិត្តអន្តរជាតិពួកគេប្រាប់ខ្ញុំថាគេមានចម្រៀនខ្មែរស្លៀកពាក់ខ្មែរអីនៅស្រុកកម្ពុជាក្រោមហ្នឹងប្រទេសកម្ពុជាក្រោមអាហ្នឹងនៅក្នុងកម្ពុជាក្រោមហ្នឹងគ
và chụp chụp việc cắt thanh ấy lúc để lúc bán khơi nó là lơ anh nó ecran ordinateur rồi cái ecran nó tu được tu rồi mà và thiết bất và lúc chơi tới mà chơi tới đó cần lấy tới là bằng lúc đăng thà cà bứt cà khô sa một phần mà tệ chết anh ta chết tới một khóc bị cà bứt chả sai mà anh bán không chết mai một lúc đấy cả cầm chiếc cầm đấy bụng này không chìm cho cầm chiếc cầm nhưng lại quát cọt nghiêm tật mà nghĩ chỉ được mũi đại gia ca bằng phân ca prau của phân sắp sai đập bay bằng plain ca bứt pì so tại chỉ khmer thì khmer chỉ thì so và anh lấy châu là sầm lúa thì pì lúc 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 ban kia phải cái ta không khmer cầm chiếc cầm như anh đi sầm một đứng cơ bản thua rằng mấy ai anh đã chết cái score thà khmer dương cầm chiếc cầm chia đẻ na để khmer dương cầm chiếc cầm miên ca tổ tu và tổ tu ca tục tục tu hổm pì nẹt nôm chun nẹt nôm Việt Nam Hà Nội nè thấy có pin nước vào lấy nó cả lục vô khơi khác có thay thay nó cầm biên không vùng vuông thay cầm chiếc cắm cầm biên ca biên ca cái thà mình cho sầm rồng kia ta tu sát nó vào lục ta lục vô dạng đá nhỉ bà ta còn chơi lục bị giá sầm nón đấy lọ yếm pi sẽ hạ con hai cầm chỉ có miên ca chấm rong chấm ra nè nó miên phải nhà hà nó vì trời nam mọc hơi còn đè còn té nhom nó gì yếm sâm oi lục tay ngọc tay chỉ mùi nó lục tay quyền nó ban chuột nè sâm rót sâm ruột nè âm pi phải nhà hà ô ti ho ta lục tay nó gặp miên bị ba cầm mang chấm nói tàu gió à cung bị ba cầm bọc cát nó bọc bọc sai nấu nong ăn một chung chúng nó phải ở đâu vậy bác mà ha sau này bác mới thôi vì em đi quân nó bị bác nó bao lục tách nó nguyên mang được mọi chỗ bác lo làm bây giờ bác ôn cái đừng lư bác ôn mẹ nó chung với những phục lúc nó phục tất sai tạm một chiếc mẹ tạm chiếc rõm đẹp sọc sai rõ ngay rõm sai bác đầu nên quân đi bác là dư rõ khánh quân đi bác nó bao lục tách nguyên mà mang cho nó chắc dân đâu rõ quân xâm bác nó bao lục tách phong còn dễ dạ quân đi bác nó dân dễ là quân xâm bác nó quân xâm bác nó nguyên mà mang cho nó phong này là khinh quân nó sầm bát đấy quân đi bát chiến rồi do bỏ khinh ra lúc quân đi bát nó tiết chiến quân nó sầm bát chờ anh chiến liền sau nó khinh nhảy khinh quân đi bát quân đi bát nó tiết chiến quân sầm bát nó chờ chiến anh nó lột tay ngọc tay cắt nốt tay chia bỏ thiên con đã bắt hạ con mai cam chia tròn thì phục lục là đèn cắt ở hà nát tôi đó nam thì con là phây thì bro mà hà xong này bắt con bỏ sa hạ con mai cam chia tròn lười phi đọt đấy đầu thì trung San Jose California Sahara America cái thứ hai thì một phần cũng tiếp phần bảy phần bốn theo số phía cho nam thì còn đọc nguyễn sầm rái sầm lệch nó lục tay cầm tay cái đầu bán cho nó chia thiên và nó bắt sa hạ con mai cam chia có bị phục lưu các ở hà nát nó nói nam thì còn ở phần bệnh nhân thế nhóm nó nói phải control lục tay cái này nó control
ខាងប្រធានបណ្ដាសហព័ន្ធមេកម្ពុជាក្រមខ្ញុំនឹងខំព្យាយាមដើម្បីឲ្យបានជួបនឹងលោកតៃវៀងជាអធិបតីសហព័ន្ធមេកម្ពុជាក្រមពីពលលោកជាមួយនឹងលោកតៃប៉ុន្តែឲ្យបានជួបជុំគ្នាយើងនិយាយអំពីកំហុសម្នាក់ម្នាក់ឲ្យឃើញច្បាស់ទៅមនុស្សយើងមិនមែនថាមិនមានកំហុសទេសើមានកំហុសដូចគ្នាប៉ុន្តែអញ្ញាអាការខុសនោះមិនមានច្រើនទេមានតិចបើយើងខុសច្រើនគេចាត់យើងដាក់គុកបាត់ហើយយើងមកយើងនៅក្រៅទេអានេះចំណុចហ្នឹងណ
quân được nhé. Lúc miền cô chồng họ thì muối cứ xong sủng nô tí pí đấy nhé, cái ta sủng nô xong tí pí đấy. Lúc miền cô chồng họ cho bà lo thà từ phá cái thà bắt thóa rửa thà ca sủng rốt sủng luôn chẳng nữa đấy. Riêng lúc bà riêng lúc thạch ngọc thạch nâng lúc thạch viền chẳng thế nữa. Tí pí cái thà lúc cứ ta nơi ta quan trở cô chủ họ lúc nơi quan trở lúc thay còn thay hốt ở đó xăm pi quan mà phay chứ thế nát lúc niếm chia lúc bật thiến bật bắt xạ quan khai cam chia cấm bị phục lụt nhưng nâng bây giờ tịch phong đế nô tam sa kha rộp nâng nô ta quan trở lúc thay còn thay đôi khi lúc thay còn thay nô ta bật thiến bật bắt xạ quan khai cam chia cấm bị phục lụt đập đê miền nạp say thay sọc thiến bật thiến sa kha sa hạ quan khai cam chia cấm bị chạm nô tị cung bật thiến control lục tài đế TP lục kim sáng và thiên sa kha sa quan mai cam chia crom bị phục lục lớn nâu an là xí lục control lục tài control tị bấy nạc xây yên sổ khá và thiên nề ri ở rốc cắt nâu tài control tị bốn lục lâm văn cướng và thiên sa kha sa quan mai cam chia crom bị chạm nâu tị cung tu lưu sơ nâu tài miền ca control lục tài ngọc tài chính con đế lục ca tế đo an nắp tị bốn mà phay văn vì bỏ sót mấy anh em chia cả thầm đá thì chỉ là lần mấy anh em trâu tam là tiếp kia thập tây vậy và để cho các cô chủ mới bảo lúc cứ đặt hát cái ta sống cứ con trâu đặt hát lúc bát thiên lúc thay cầu thay chi bát thiên bát đại bát xã quan khai cầm chỉ cần thốt lúng là hốt đó xăm một thay và ngày đó sẽ phải chữa chứ bác tôi là thấy toàn về lúc cứ tạm nên cả bỏ sót chỉ thay lòng tiệt chẳng nhá và hay lúc bị bật thai bị tiết đấy cho anh lục sa lục trong cho tị bấy giờ mình anh lục sa cho mấy bật thai điện tua trong bị chết lúc dùng điện chun thà bắn bánh sầm nuốt tị mũi đại dương thà khub lực tị hốc sầm bấy này cả bật bong từ đây tham cái cấm dương mình phơi bẩn mà dùng lực khub dương nơi ấy lúc bị đấm này cái lại nát thì bà ta khi ta nhâm đinh đâm đinh nén nấu khăn vọt chân răng say nó tầm lê ông phong nó nấu thì cung Paris nó bạc miền nằm mà cha mà xây mà cha đầm bắn cứ lục trăng xa mí cắt kiều thiên đầm bắn đầm bay phơi bắn khuốc tầm lực thì vía cam vía crom thân đầu crom anh này công yuan nó cắt đừng phơi đầu thay thì buôn khẽ bị thuần lái nam thì bòn đập bằng pi ní bạc cắt phơi đầu nừng cái cắt có bàn ẩm piêu nia nước ảnh trên bóng ôn cọp ni mắn nâng anh chênh nhiều kê tỷ dòng chích ngay nâng chô rùa mấy bán có khó nâu cả một cái thi bắn dương để hào thà miền cà sọc lại bóng đá nâu ngày thì buôn khai mít con ai chân nà mà bọn buôn đôi xe sập muốn để anà nị công bà ràng lúc ôn yôn vành xong bàn cho hạt tê kha bà cà lực đây nâng tổ ôi yôn bảo đài đòi khóc bạc bà thả nâng khi nhóm nâng xong cọp anh chênh nhớ cọp ni mắn nâng anh chênh bóng ôn chân rung chiếm mẹ nâu chung vinh phục lũng châu rùa mấy bán có nơi vọt trọng lý bình chả vọt chả nà răng xây trọng lý ở phòng xe nô bà thí bà chắc mong mang tới chứ chả cũng thật mà đá chả phim mong phòng buôn bệnh nâng chuộc chung cái nế và chuộc chung cái nế đầm bây nâng xâm nạc nế đó phê là mong đó nâng chạp đơn cổ rục tông chiếc khả mai cảm chế cổ cổ rục ra vì nhiên khăn vì ra xâm nạc nâng vì ra bổ rục khả mai cảm chế cổ nâng phạm hạ sát ai đó là mong đọc và làm việc gì nó phải cái xuân ra cả thà rộng bò lục tăng xa rộng mì nâng hay hay đó là món đọc đọc nế tí nằm bà sạc á và là trái xe mà tiền này chả sớt rộng bác là món đọc mối huế phát và khuyên và xong đá băng xôn ổn tư mà hai có xóa chạy chung tổ đó có bác bố rộng để bán bố chia chì vụt chẩm bố chiếc miệng tử phúc nâng phạm hạ xa tiền phỏng đấy hay đó là bản tọp in nước bài rồi đó là món bà xong chẳng đuổi tôi mong đọc tí nâng thêm nhiều kết dấu chích ngay nâng tổ tùa phô chân đi hà bằng to tía tôi mong đọc bấy thay cho miền bằng to cam ở vị trí
ສໍາມົວສໍາໄນສໍານາລະເລື່ອງຄ້ແມກຳປຽກກະລອບນັ້ນບາດນະຈັບປີຫມົກປີລັດຊີໂຕບາດຫມົກ14ບາດນະສົມສະຫນັບໄຊນະໂຍບາຍບາດບາດຊິໂຍບາດໂດຍເຊັ່ນຈະບັນໄດ້ລູກມີປະສາມບາມັນປະເຕນນັ້ນຈຸລິບຈູນບ້ອງບ້ອນເຈິງກະຖ້າສົມນິມົນນັ້ນຊື່ບັນຈັນກໍຄຸບເລືອກທີ 68នៅវត្តចន្ទរង្សីជានៅវត្តនឹងវត្តខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅក្រុមលេអង្ហ្វង់ស្នងឯងជាក្រុមតៃខ្ញុំសូមប្រកាសផងដែរលោកតេជយ៉ានៅខណ្ឌតូលូនឹងក៏ធ្វើដែរបានបាត់បង់ទឹកដីខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនឹងក៏ធ្វើដែរបាទបាទនៅតូលូនឹងធ្វើនៅអេសរងលូទី ສະຫມួររបស់យុវជនខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅប្រចាំនៅទីក្រុងទូលូនឹងមានសិក្ខាសាលារបស់យុវជនផងដែរបាទនឹងសូមជម្រាបឲ្យបងប្អូននៅជុំវិញពិភពលោកបានជ្រាបតាមរូបភាពខ្មែរពិភពលោកបានអនុញ្ញាតឲ្យរូបខ្ញុំបាទបានសម្ភាសជាមួយនឹងលោកតេជយ៉ាខ្ញុំសូមអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅបាទសូមអរគុណច្រើនបាទអរគុណលោកកឹមគូទាំងខ្ញុំតេជយ៉ាវិសុខខ្មែរពិភពលោករៀបរៀងជូនស្ដាប់ពីទីក្រុងប៉ារីស